Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sekswal, horror o droga na hindi angkop. Muli na naman nga nagkausap ito nga si Dax at ito nga si Zoe dahil na nga rin sa hanggang ngayon nga ay gustong-gusto pa rin nga nito ni Dax si Zoe. At sinabi nga nito ni Dax na siguro nga ay nahuhulog na nga rin daw ang loob nito sa kanya nito ni Zoe. Subalit ayon nga kay Zoe, paano nga raw mahuhulog ang loob nga sa kanya? Ngayon nga, itong taong 'to ang magpaparanas sa kanyang ina upang mabulok sa kulungan. Kaya naman napaisip nga ito nga si Dax na kung siya nga raw ay tumistigo dito nga kay Moira ay kanya nga itong sasagutin. Ngunit napaisip nga itong si Zoe kung gagamitin niya nga ba ito para nga mapaniwala nga itong si Dax at matulungan niya nga ang kanyang ina na si Moira na mapalaya na. Subalit ang hindi nga nito alam na ito nga si Eric ang tutulong na nga rito nga kay Moira upang makalaya na nga ito at magkasanib puwersa.